Sanegbaa mli, nyɛle akɛ, taflatsɛ, jeee ni afi baashɛ ni wɔbaaye kɔŋ, aloo wɔbaakpɔtɔ ni wɔshwa pɛ. Kɛ wɔkpɔtɔ ashwa ata, aye afi ata. Eji kusumfeelɔi. Aya lolo. Ena baa ni afi baasɛɛ eshɛ ekoŋŋ lɛ, ebaatsɔmɔ nibii pii amli. Tsutsu ko lɛ wɔle akɛ shi kɛ ato bo lumɔ pɛ, sɛi fɛɛ sɛi ni ota nɔ, aloo gbatsu fɛɛ gbatsu ni oyɔɔ mli lɛ, nɔ ko yɛ he ni taflatsɛ kɛ efi, onyɛŋ oshwie ohiɛ shi. Shi ŋmɛnɛ, taflatsɛ, wɔjwetri ji wɔshikpɔji kɛ nibii, wɔ fɛɛ wɔle pressure ni ebakamɔ wɔshikpɔji anɔ. Wɔnyɛŋ wɔkɛɛ wɔta shi folo. Ejaakɛ bɔ ni nyɛwo atade nɛɛ, titri lɛ wulɔmɛi kɛ wɔyei lɛ, ebaawa akɛ, kɛ ŋmɛnɛ okɛɛ otaoɔ government nitsumɔ, no baanyɛ eshɛ nɔ. Ejaakɛ, nyɛ fɛɛ nyɛle akɛ ebaawa fioo, taflatsɛ. Bɔ ni mi ordinary person, manyɛ mana hegbɛ matsu nii yɛ amralo mli, aloo matsu nii yɛ private institution lɛ, ebaawa akɛ kusumfeelɔ baana nakai hegbɛ. Eyɛ mli, obaana akɛ, obaana mɔ ko ni miitsu nii nakai, mɔ ko ni yɛ mli momo dani awo lɛ. Aloo mɔ ko ni enitsumɔ ni etsuɔ, bɛ eko, professional specialization waa. Dani obaana akɛ shi ena gainful employment yɛ wɔ workforce lɛ. No enɛɛmɛi hani, ejaakɛ esa ni wɔnyɛ wɔto kɛkɛ atoko oha kusumfeelɔi. Titri lɛ, asafoiatsɛmɛi, wulɔmɛi, wɔyei. Bɔ ni afee, kɛ aya hu po, mɔ ko musu yaatsɔ, aloo taflatsɛ kafla, mɔ ko yaatɛ, ni kplamɔ ko ajɛ eko aba. Wɔle akɛ wɔyɛ fotro fioo ko yɛ he ko, ni wɔbaanyɛ wɔ immediately wɔtsɔ jɛi, ni wɔnyɛ wɔkpɛte fioo ko, ni wɔkɛtsa hela, aloo wɔkɛya wɔhiɛ. Bei pii lɛ, kusum gbɛjianɔtoo ko baa ni eshɛ he ko esa ni ana nu, ni akɛshwie shi, ana daa, ni akɛshwie shi, ana kɔɔjaŋ, ni akɛtsu nii, ana kpala, ni akɛtsu nii. Ebɛ ja, kpekpe, kpɛtɛkpɛtɛ wɔ, awa naa, dani wɔnyɛ wɔtsu nɔ ko. Ni wɔ, shi tamɔ nɛɛ mli lɛ, misusumɔ ji akɛ, esa ni mafee a special fund, ni ji shika fotro ko, maha Teshie asafoiatsɛmɛi, kɛ Teshie wulɔmɛi, kɛ wɔyei. Nitsumɔ nii nɛɛ, no ji nɔ ni mitsɛ nyɛ yɛ shibaa mli kɛ bulɛ naa, ni mikɛ nyɛ agba he sane, ni wɔgbele naa, koni kɛ dromɔ afa, kɛjɛ nyɔɔŋ nɛɛ gbelemɔ, aloo nyɔɔŋ ni baaba nɛɛ gbelemɔ mli lɛ, belɛ wɔna akɛ wɔyɛ Heritage Fund ko kɛha Teshie asafoiatsɛ kɛ asafoianyɛmɛi, wulɔmɛi kɛ wɔyei, koni daa nyɔɔŋ gbele lɛ, kɛ fioo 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 ni yɔɔ kɛkɛ mikɛwo mli. Mikɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, miyɛ amralo mli. Kɛ Nyɔŋmɔ dromɔ kɛ mɔbɔnalɛ yafa, ni miyatɛ ju ni yɛ mla, kɛ eko bawo mli aha nyɛ. Kɛ eyɛ mli aahu, ni sanegbaa mli, wɔkɛ wɔnyɛmimɛi gba sane, ni abatsɛ ŋmɛnɛ nɛɛ mli lɛ, kɛtsɔ minɔ, aloo kɛtsɔ wɔnyɛmi nuu Bernard Martey Kɔle nɔ, wɔna asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, wulɔmɛi kɛ wɔyei afotro ko. Kɛ mibua mɔ minyɛmi etsɛ yɛ, minyɛmi, kɛ oheɔ Ga-Dangme oheɔ, oheɔ Teshie Akromade Okpoi oheɔ, ni kɛ otsui nɔ, wamɔ kɛ otsui nɔ, daa nyɔɔŋ gbele, bo hu kɛ fioo awo mli aha wɔyei kɛ wulɔmɛi, kɛ fioo awo mli aha asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi. Koni wɔha ni wɔblɔ dati, ni wɔwo nɔ, wɔwo aflaŋaa nɔ, ni eshɛ mɔ. Aloo jeee nakai, tsɛmɛi? Nitsumɔ nii nɛɛ, no ji nɔ ni nyɛba, ni wɔ fɛɛ wɔye odase, ni wɔfee nii fɛɛ fɔ, enyɛ bulɛ naa. Enɛ, misumɔɔɔ ni eya, wɔfee yɛ maŋ jara nɔ. Yɛ nibii enyɔ kɛ etɛ komɛi ahewɔ. Mito nyɛ taflatsɛ ko mli. Kulɛ enɛ, esa ni matsi mabɛŋkɛ nyɛ yɛ maŋ teŋ lɛ. Shi nibii enyɔ kɛ etɛ komɛi ahewɔ, esa ni wɔfee lɛ. Wɔfee lɛ, bɔ ni wɔfeɔ lɛ nɛɛ. Bɔ ni afee kɛ wɔta shi wɔgbele mli agbɛnɛ, ni sɛɛ mli nibii jeŋba, ana signs akɛ oo, bɛ nɔ ni wɔye odase jeee tswɛmɔ nɔ ko ni. Ekɛ no ya ni maŋ fɛɛ mli ni. Ekɛ agbɛnɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Wɔnyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, nuumoi, ogai kɛ nuumoi. Ŋɔɔ nɛkɛ gbɛ wulu nɛɛ mada nyɛ shi jogbaŋŋ. Ina do yoomo kwraa kwraa kwraa. Abaatsɔɔ nyɛ gbɛjianɔtoo ni mito lɛ. Shi akɛ wɔje nɔ ko shishi nɛɛ, wɔbaafee nibii pii. Masumɔ maŋɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ hu, koni yiŋtoo kroko ni yɔɔ kɛha nyɛ, majie mama ekoŋŋ. Enɛ jeee no shi wɔta. Shi nakai abɔ ji akɛ nyɔɔŋ sɛɛ jetsɛremɔ. Nɔ ni nyɔɔŋ eba, jetsɛremɔ aba. Wɔ jetsɛremɔ mli, nɔ ni yɔɔ jetsɛremɔ mli, no eko majie matsɔɔ nyɛ. Nyɛba nɛɛ, nakai nyɛbɛ lɔle. Akɛ official tsɔne, ni kɛ nyɛya he ko, asafoiatsɛmɛi ya he ko, afi, aya afi, ya Ga nii amli, Dodowa nii amli, Ga. Ekpele, mɔ fɛɛ obaakɛɛ, baashɛ he ko lɛ, wɔfee Ga fɛɛ afi. Nyɛbinuu, ni mitsu nakai nitsumɔ. Mikɛ hiimeji lɛ miitara shi. Kɛ wɔgbe fɛɛ, wɔgbe wɔ fɛɛ, wɔ afi lɛ naa, wɔbaafee Grand Ga-Dangme Hɔmɔwɔ Durbar. Ni maŋtsɛmɛi fɛɛ, kɛ wulɔmɛi asafoiatsɛmɛi fɛɛ baakpe shi yɛ ekome. Kɛ ŋmɛnɛ afee yɛ Ga nii amli, wɔbaafee yɛ Dangme nii amli. Hani nyɛmi suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ. Wɔkɛ nakai beiaŋ mli po shɛ, kɛ Teshie Asafoiatsɛmɛi aba yɛ. Asafoiatsɛ, ana akɛ nyɛ lɔle, ni aŋma yɛ Teshie Asafoiatsɛmɛi account. Wɔyei kɛ wulɔmɛi, nyɛnyiɛ wɔ, nyɛnyiɛ maŋ, nyɛnaa dani wɔ wɔnaa. Nyɛ-intercede kɛha maŋbii lɛ, kɛ okpelejemɔ ni bɔ ade lɛ. Bɔ ni yɔɔ nakai pɛpɛɛpɛ ji misusumɔ. Ni nyɛaapue nɛɛ, kɛ wɔsɛɛ afee nɔ ko lɛ, yɛ he ko lɛ, nyɛmiiba, ni nyɛ nyɛtsɔne, ni aŋma yɛ Teshie Council of Wulɔmɛi kɛ wɔyei. Mishwe nii nɛ. Nyɛfɛɛ nyɛwa mi sɔlemɔ mli. Kɛ hegbɛ ko ba, mɔ ni kɛ ŋjɔɔmɔ mi nɛ, Okpelejenyɔŋmɔ baanu Nyɔŋmɔ ana eshwie nɔ. Ebaakwɛ yibii, ebaawo yibii, obaaje lɛ ntsɛ. Wɔ kwraa, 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 kwraa. Daa afi lɛ, mitsɛ miibɛŋkɛ nyɛ. Miitao mama nɔ mi akɛ, daa afi lɛ, matsi mabɛŋkɛ nyɛ. Ni nɔ ko fioo lɛ, baawo nyɛnitsumɔ nii ashi, koni wɔkɛye wɔ afi lɛ, gbo kɛ gbi lɛ naa. Wɔsɛɛ agbo lɛ, nyɛklalai kɛ nyɛkɔjaŋ, nyɛkusum daji boxes baafata he. Amen, amen. Koni gbo kɛ gbi lɛ naa, nyɛka short. Nɔ kɛkɛ pɛ miitao akɛ nyɛsɔle nyɛha. Ni kɔɔyɔɔ fɛɛ kɔɔyɔɔ ni baatswa, efee omanye. Koni bɔ ni wɔtaoɔ wɔya lɛ, wɔya lɛ kɛ miishɛɛ. Wɔyɛ welfare issues bibii. Yɛ bii, abii, ni atao nitsumɔ ni hegbɛ kɛ nii. Bei pii lɛ, adesa kɛ oba nɔ ni obaanyɛ ofee lɛ, kɛ ofee kɛshɛ he ko lɛ, efee tamɔ springboard. Obi kɛ nabi baatsa nɔ. Nɛkɛ bei amli lɛ, wɔyɛ naagba shortage. Hegbɛ, opportunity bɛ. Bo oshwe nɔ ni otaoɔ ni ofee lɛ, ni onyɛɛɛ ofee lɛ, ewa akɛ onabi aloo obi ko hu baatsa nɔ. Oshwe daa akɛ nyɛtsa nɔ, koni eshɛ jɛmɛ. Wɔkɛɛ nyɛ nyɛko nyɛtsu nii. Because bei amli, taflatsɛ, taflatsɛ ko, nyɛnaaa hegbɛ. Esa ni ŋmɛnɛ kɔɔyɔɔ ni tswaa nɛɛ, wɔnyɛ wɔfee opportunity wɔha nyɛbii kɛ nyɛnabii, koni amɛnyɛ amɛtsu nɔ ko. Koni kɛ etee ba hu lɛ, mpa school lɛ nɔ wo mli. Ni nɔ ko fioo ni kɛ paracetamol ko nɛ. Bɔ ni kɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, miisa yata shi eko, magbɛ nɔ matsɔ. Asafoiatsɛmɛi, wulɔmɛi, wɔyei. Kɛ eyɛ mli aahu opportunity ba, nyɛkɛ nyɛbii enyɔ kɛ etɛ aba. Nyɛkɛ nyɛbii enyɔ kɛ etɛ aba. Wɔkɛ wɔ amrɔ wɔ system lɛ mli. Ni amɛtsu nii. Hoi! Nɔ ni kpakpa kpakpa fata yi maha nyɛ. Kɛ nyɛya ni nyɛsɔle hu lɛ, nyɛsɔlea, nyɛkaya. Issue lɛ ji akɛ ekomefeemɔ. Wala yɔɔ. Teshie asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, wulɔmɛi kɛ wɔyei ni kpa nyɛ fai, kpa nyɛ gbele fai. Bɔ fɛɛ bɔ ni tɔtɔ ha, jajemɔ baaba kɛ. Kɛ jajemɔ baaba, bɛ nyɛnɔ. Atsɔ, jajemɔ baaba. Be ko lɛ, esoro Ayi, esoro Adjei, ni esoro Martey. Mɛi komɛi too ji wɔ. Be mli ni taflatsɛ afi babaoo nɛɛ, wɔgbɛ lumɔ ko yɛ Teshie. Ni wɔgbe wɔyi. Ni male. Male. Kpa nyɛ fai. Nɔ ni eba, ni efee tɔtɔmɔ. Yehowa amɔ mɔ ko fɛɛ mɔ ko tsui mli. Ebaata tsui fɛɛ tsui, ni ekomefeemɔ baaba. Amen. Ni wɔbaawo Teshie aflaŋaa nɔ. Nyɛkahaa ni bei pii kɛ mligbalamɔ aba nyɛteŋ. Wulɔmɛi, miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ gbele fai. Nyɛkahaa ni bei pii kɛ mligbalamɔ aba nyɛteŋ. Nyɛfea ekome gbekɛbii anaa. Wɔkwɛ akɛ, kɛ wɔfee ekome lɛ, nibii ni mi gbekɛbii ni taoɔ mafee nɛɛ, kɛ wɔfee, wɔfee collective. Ŋkɛ wɔsɛɛ. Akɛ shɛ kwɛ agbɛnɛ. Aye, aye mi ji mi. Aye kambi kambi. Aye Teshie. Akɔ mado fo sane. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Eni wɔshɛ kɛ nyɛ lumɔ miishɛɛ. Nyɛ miishɛɛ ojogbaŋŋ. Yehowa ajɔɔ nyɛ. Ni ekwɛ nyɛnɔ eha mi. Amen. Ntswa ewe kɛ, ntswa no ba ntswa ba. Bɔ ni nyɛkɛɛ kusum gbo wɔ. Ni esa ni ŋkpɔ wɔ, ŋkɛ gbɛnaa ŋkɛ tsɔ ya kɛ. Wɔ, kɛ di alo yɛ. Yoo, bɔ ni miwie, masumɔ ni mama miwiemɔ nɔ mi kɛkɛ efee ojogbaŋŋ. Efee akɛ gbɛi ni yɔɔ nyɛ fund lɛ ji Accra Heritage Fund. Accra Heritage Fund. Ni Kaplɛ, mikɛje shishi ji 10,000 Ghana cedis. Blema 100 million. Asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, wulɔmɛi kɛ wɔyei, kɛ wulɔmɛi anɔ nɛ, aja mi, asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi hu nɔ nɛ. Jɔɔmɔ naa, asafoiatsɛmɛi, nyɛ, nyɛ nyɛ bank account, ɔmɔ. Wɔ, kɛ apay wɔ mli lɛ, efee naagba. Nuumo, jɔɔmɔ naa, wɔwa wɔlumɔi ni ji wɔ Ga, ni ji wɔ asafoiatsɛmɛi, wɔ wulɔmɛi hu, koni amɛgbele amɛnɔ. Nuumo, jɔɔmɔ naa, wɔgbele. Ŋmɛnɛ mikɛ nyɛ yɔɔ, aya finalize gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ, koni anyɛ mɛni, akɛwo mli, adeposit. Daa nyɔɔŋ gbele lɛ, kɛ wala kɛ hewalɛ yafee mli nɔ, nyɛbaana ebaagbe mli. Daa nyɔɔŋ gbele. Bɛ wɔtɔ. Naa wulɔmɛi hu lɛ, kɛ wɔyei amɛsɔlemɔ hu lɛ, wɔtɛ shika. Aloo jeee nakai? Wɔtsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni mikafite be lɛ, masumɔ ni matsɛ wɔ wulɔmɛi lɛ amɛhiɛnyiɛlɔ kɛ enyɔ kɛ etɛ ko koni mato amɛtsɛ kɛ maha amɛ yɛ bulɛ naa. Wɔtsɛ kɛ yɛ bulɛ naa, masumɔ ni mato. Oo, baba nyɛ dɔmɔ dɔmɔ. Enɛ ona yɛ, ni eko yɔɔ jɔɔ wɔyi, ni wɔyi ni shɛ ko. Yehowa agbele gbɛ aha mɔ. Fɛɛ ni obaatsɔɔ. Aso kane awo jɛ. Ni wɔkawo bulɛ. Mɛɛ, jɛ nɛkɛ akai. Onyɛ okai wɔ pɛ. Yɛ ŋwɛi tɔŋŋ. Ŋmɛnɛ ŋwɛi. Agoo. Wɔ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi. Bɛ wɔtsɛ. Wɔbɔ nu. Yehowa ajɛ ŋwɛi tɔŋŋ ni ejɔɔ bo. Male mli lɛ, gbɛi ko yɛ jɛi ni atsɛɔ lɛ Bethel. Ni eshishi ji the house of bread. No afee oshia kɛ bo diɛŋtsɛ Bethel, koni otsɔ the house of bread. Yɛ kɛ ona, mɛi komɛi hu baaye eko. No Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo. No ona afi bɔ ni ojwɛŋmɔ kɔ bo akɛ obaana. Ajɔɔ bo.